Okay guys, kita ngaga penganan. Bajik guys. Okay guys. Alright guys. Nhà mày á? Mơ, bữa last nữa. Okay guys. Tu lah guys kemenyandian ya. Sebelah sikit tarik.